Halo guys, assalamualaikum. Aku tenggorokannya udah mulai sakit ya guys. Aduh, sekarang udah jam 4.11, masih 3 jam lagi untuk buka puasa guys. Ini aku tahan. Sekarang aku lagi beli obat guys. Nah guys, aku lagi beli obat ini guys. Jadi aku tenggorokannya sakit. Nah ini buat batuk, ada sore throat pain. Ini gejala-gejala yang aku rasain ya guys. Aduh, tenggorokan aku sakit banget nih. Ntar buka aku mau minum obat ini ya guys. Jadi ini obat-obatan flu yang ada di Amerika, yang ada di CVS ya guys. Ini guys, aku beli ini dulu. Oke guys, mari kita ke kasirnya guys. Tenggorokan aku sakit banget. Ini tenggorokannya.